este momento queda suspendido. Y el día de mañana, ya con los días, revisaríamos las cuestiones de seguridad, que ellos presenten obviamente sus planes y ver si esto es del área municipal, si no lo pasaríamos a quien corresponda. Afortunadamente, Mirna, no hay lesionados, se encuentran molestos. Esta es la situación. Gracias, Lorenzo. Muy buenas noches. Vamos a seguir al pendiente de los detalles. Un hombre fue encontrado sin vida a la orilla del río Santa Catarina, sobre la avenida Constitución, enfrente de la calle Garibaldi, en el Poder Judicial de la Federación. Al lugar arribaron las autoridades de la Policía Ministerial, quienes iniciaron con las investigaciones correspondientes. Los restos de la víctima, que no fue identificada, fueron trasladados a la